Kuminaraba sa tao tinampong sakop kang barangay San Isidro Ilawod Malilipot Albay ang sarong motorsiklo. Alas 7:30 ning aga kang nakalis na Domingo Enero 7. Sa video, mahiling ang nakabulagtang motorista na binistong si CJ Balyana y Bulaños. Sigun kay Police Captain Milanie D. Guzman, anhepe kang Malilipot PNP. Nagpagasolina muna ang biktima sa nasambit na banwaan, dangan kan pasiring na sa Tabaco City. Nakaong kang kasabat na bikulo ang linya kang biktima na nagresulta sa pagkakatumba kang motorsiklo kaini. Asin pagtagas man kang gasolina nagresulta sa pagkaraba kaini. Pag-abot niya duman, nagsabatan inibuda Suni Santera. Kasi Suni Santera, tig-iwasan niya itong nag-atras, nagmamaneuver na bus. Hali duman sa garahe ng RMB. So pag-iwas niya duman, na-encroach niya sa kabilang lane. Then nahiling niyang approaching sa motor. Siguro dahil na kinayang mag-iwas. Tulos man na nakaresponde ang personels kang BFP. Ngani na maidalagan sa ospital ang driver kang motorsiklo. Asin mapu man ang nagkakarabang motorsiklo kaini. Kung ba so high voltage kang kuryente niya, siyempre po mainit siya. So yung head-on yung nangyaring pagka-aksidente. Yun ang nag-cause nun. So karburador niya, napiga-apod ta. Yun ang naging cause nun kasi yung high voltage ang electricity kaya nagkaigwang kasulong araw kato. Tapos gasolina po ito, kaya madali po siya na nagkaigwa katong cause kang pagkasulong kang motorsiklo. Katakod kay ni, nagpatanid si Fire Inspector Reyes sa publiko na sa mga araw kaaning insidente, mas maray na gumamit ng fire extinguisher nga ni mapuo ang kalayo, kaysaan paggamit ng tubig. Ulit pwede sa na mas lalong magdakula ang kalayo. Mabigla mo niya na parang makusubis tapos ang pag-ano ka ng gasolina, difficile po kasi yung fume niya. Delikado rin po kasi kung talagang gamiton ta itong tubig mismo itong sa trakta. So mas lalo po siyang ang kalayo niya. So dapat ito na lang gamiton ta kasi gasolina ito yung na lang. Good din yun na may fire extinguisher tayo. Mientras tanto, dai naman nagsangat pa ning reklamo ang motorista matapos na ini ang magkaariglohan na sana. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal.